Noticianan Policial, awe tambe nos tin un compilacion prepara pa abo televidente. Un saludo nabo y laga nos ban mesora p'e itemnan policial. Cuan sin mini market, esey ta keda den Suffisant, den horan di mainta tuma lugar un atraco den mini market, caminda un homber cara tapa cu arma di candela aleman a yega eynan y bao di menasa kita placa for dje doño di negoshi y tambe el a bay cu sigaria. Despues di su acto el a drenta su auto y core bay. Polis cu a keda notifica, un patruya bay n'e negoshi y tuma detaye acerca e victima. Personanan cu a mira loke a pasa a duna di conoce cu probablemente e atracador a tira ya cu a tende zonido di arma di candela. E agentenan na e sitio no a constata si cu ta tin losmento di bala. A core den area wak si ta mira e sospechoso cu a hui pero e buskeda no a duna resultado positivo. Atraco team tambe a bai n'e negoshi pa asina cuminsa cu e investigacionnan. Diferente vehiculo tabata slip na momento cu ta pasa riba Schotgatweg djis prome cu yega e lusnan di trafico na Mangusá. Mainta trempan bomberonan a haña un yamada cu tin un likido riba caminda cu ta pone cu e autonan ta slip. Mesora unidad di bombero a keda dirigi na e sitio y na yegada di e bomberonan nan a constata cu en berdad ta tin algo basha riba caminda. Tin tur indikashon ku ta un makinaria pisá a pasa i gasoil a basha riba kaminda. A tapa e líkido ku santu pa evitá ku outonan ta sigui slep ku chèns di aksidentá. Bomberonan a bai ku urgensia den e bario di Veres despues ku Pegake Santana a haña informashon ku tin un mondi basta grandi na kandela. Polis tambe a keda notifiká di un ke otro. Na momentu ku e unidatnan a yega, Gran parti di e mondi ya a paga i no ta tin kandela mas, pero sí basta huma. Na e momentunan ei bomberonan a paga loke ta tin pa evitá ku e kandela ta ekspandé i pega otro parti di e mondi. Nèt den serkania tin algun pipa di isla ta pasa i esei ta motibu tambe ku e bomberonan ta tin ku wak bon pa evitá kosnan ku niun hende no ta deseá pa pasa. Al final e kandela keda dominá i tur unidat a bandoná e sitio. Esei tabata motibu di hopi huma den área di Veres. Den oran di e tardi a tuma lugá un aksidente riba Perseusweg kaminda dos vehíkulo tabata envolví, di kual un persona ta resultá heridá. Tabatin un outo di marka BMW i un Kia Picanto ku a aksidentá. Tur kos tabata indiká ku ta pa falta di dunamentu di preferensia E autonan ke dal. E dama ku tabata den BMW a resultá heridá i p'esei polis a pidi pa ambulans, asina paramedikonan tira un bista riba dje i despues el a keda transportá pa poli. Awor e investigashon tin ku terminá pa wak ta ken ta tin falta den e parti aki. Esaki ta tur loke nos a tin prepará pa bo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenotisia.